Ania ti kuna ti Biblia maipanggep iti utang? Exodus chapter 22, verse 25. No umutang kadakayo ti siasinoman a napanglaw a tattao, diyo tultuladen ti ususero a paanakanna ti ipautangna. Proverbs chapter 22, verse 26 to 27. Dika agkari a sika ti sumungbat iti utang ti sabali. No dimo mabayadan, alaendanto uray pay ti iddam. Romans chapter 13, verse 6 to 7. Daytoy pay ti gapuna nga agbayadkayo iti buis, ta iti panangtungpal dagiti agtuturay iti pagrebbenganda, agtatrabahoda para iti Dios. Bayadanyo ngarud ti utangyo kadakuada. Itedyo ti buisyo, raemenyo ken padayawanyo ida amin. Proverbs chapter 28, verse 8. No bumaknangka babaen iti panagpaanakmo iti pirak ken pananggundawaymo kadagiti tao, maitedto ti kinabaknangmo iti tao a naasi kadagiti napanglaw. Psalm chapter 37, verse 21. Umutang ti managdakdakes ket saan nga agbayad, ngem sibubuslon a mangted ti nalinteg. Proverbs chapter 22, verse 7. Tagabu dagiti nabaknang dagiti napanglaw. Umutangka ket tagabunaka ti nagpautang kenka. Matthew chapter 6, verse 24. Awan ti makapagserbi iti dua nga apo. Ta guraenna ti maysa ket ayatenna ti sabali. Wenno agserbi a sipubudno iti maysa ket umsienna ti sabali. Diyo mapaggiddan a pagserbian ti Dios ken ti sanikua. Proverbs chapter 13, verse 22. Addanto kinabaknang ti naimbag a tao nga ipatawidna kadagiti appokona, ngem mapan kadagiti nalinteg ti kinabaknang dagiti managbasol. Matthew chapter 6, verse 33 to 34. Ipangpangrunayo ketdi a biroken ti Pagarian ken tungpalen ti pagayatanna, ket itednanto amin a kasapulanyo. Isut' gapuna a diyo pakasikuran ti agpaay kadakayo inton bigat. Ta ti sumaganad nga aldaw adda bukodna a parikut. Umdasen ti parikut ti maysa nga aldaw iti dayta nga aldaw. Deuteronomy chapter 28, verse 12. Luktanto ti Apo ti nabaknang a pagiduldulinanna iti tangatang. Yegnanto ti tudo iti umiso a panawen ket bendisionannanto ti amin nga aramidyo. Iti kasta, pulos a dikayto makautang no di pay ket dakayo ti agpautang. Exodus chapter 22, verse 26 to 27. No alaenyo ti kagay ti siasinoman a kas pangigawidyo ti utangna, masapul nga isubliyo sakbay a lumnek iti init. Ta dayta laeng ti pagimengna pangpapudot iti bagina. Anianto pay ti pagturogna? Inton umasog kaniak a patulongan, ipangagkonto agsipud ta manangaasiak. Matthew chapter 5, verse 42. No adda dawatenda kenka, itedmo. No adda bulodenda kenka, ipabulodmo. Proverbs chapter 13, verse 11. No nalaka ti pananggun-odmo iti kinabaknangmo, mabiit met a mapukaw. No nagrigatam ti sanikuam, manayonanto. Hebrews chapter 13, verse 5. Dikay ag-agum iti kuarta. Mapnekkayo koman iti adda kadakayo. Ta kinuna ti Dios, "Dikanto panawan, dikanto baybay-an." Ecclesiastes chapter 5, verse 10 to 11. No naagumka iti kuarta, awanto ti pannakapnekmo. No tarigagayam ti bumaknang, dimo maala amin a kayatmo, awan serserbina. No nabaknangka, ad-adu ti ngiwat a masapul a pakanem. Awan ti magunggonam no di laeng ti pannakaammom a nabaknangka. 1 Timothy chapter 6, verse 10. Ta ti panagayat iti kuarta isu ti pagtaudan iti amin a kita ti kinadakes. Simmina ti sumagmamano a tattao iti pammati gapu iti tarigagayda a bumaknang, ket nagsagabada iti adu a ladingit ken liddaang. Proverbs chapter 17, verse 18. Ti laeng tao nga awan nakemna ti mangikari a bayadanna ti utang ti kaarrubana. Deuteronomy chapter 23, verse 20. Mabalinyo a paanakan ti ipautangyo iti ganggannaet, ngem diyo paanakan ti pautangyo iti padayo nga Israelita. Tungpalenyo daytoy a bilin tapno bendisionannakayto ti Apo a Diosyo iti amin nga aramidyo iti daga a sakupanyo. Psalm chapter 112, verse 5 to 6. Nagasat ti tao a naparabur iti panagpautangna, ken awan dakes a pakasarsaritaanna. Awanto a pulos ti pakaan-anoanna, ket saanto a malipatan uray kaanoman. Salamat ti inkay panagdengngeg. Amen.